Häerzlech wëllkommen alleguerte bei Vu Fall zu Fall mam Karin, mam Roy a mat eisem gudde Gérard. Mir hunn d'lescht Kéier geschwat vun Ierfschaftsrechter an Ierfschaftssträit a Gepackst a Gehei a Gedo. Sou, lo trenne mer eis, mir hunn awer Kanner. Wat maache mer mat de Kanner? Also dat Einfachst ass jo, wann ee elo seet, ech soen elo zwar, ech wëll déi Kanner net halen, déi Kanner, däerf ech dat soen? Selbstverständlech däerfs de dat soen, dat däerfs de selbstverständlech soen. A wann deen aner seet, ech wëll se och net? Nee, fundamental, mir hate jo gesinn, entweder maache mer e Consentement mutuel an dann ass et jo a sech esou gesinn tëscht gi méi einfach, da gëtt an där faméiser Konventioun beim Notaire festgehalen and that's it an dann ginn d'Eltere sech jo prinzipiell dann och ëmmer eens. Wa se sech natierlech net eens ginn, dann ass éischter de Roy, deen dann an d'Spill kënnt. Ëmmer wou gestridde gëtt, ass de Roy derbäi. Voilà. Wann d'Leit sech net eens ginn, gëtt et dee faméise Référé, dat heescht dat Schnellgeriicht, wat d'Mesures provisoires festleet, dat heescht déi virleefeg Mesuren. Wien däerf am Haus bleiwen, wie kritt d'Gard vun de Kanner, wéi vill muss den aner bezuelen, wéini däerf deen d'Kanner gesinn an esou weider an esou weider. Prinzipiell ass et esou, datt deen d'Haus kritt, deen d'Partie économiquement plus faible ass. An dat ass deen, deen d'Kanner, deen d'Garde vun de Kanner kritt. Dat ass, deen ass par définition économiquement plus faible an deen anere muss plënnere. Dat heescht awer net, datt deen, dee provisoresch am Haus däerf bleiwen, kee Loyer muss bezuelen. Dee muss um Schluss, wa gedeelt gëtt, och eng Indemnité d'occupation bezuelen, well e souz jo an engem Haus, wat him nëmmen zum Deel gehéiert huet. Bon, wie kritt d'Kanner? Dat ass eng ganz gutt Fro. Prinzipiell war et ëmmer esou, datt d'Mamme bevirzucht gi sinn. Fréier, fréier war et souguer praktesch onméiglech fir e Mann fir d'Gard ze kréien. Dat huet awer g'ännert. Do gouf et éischt Jurisprudenzen vu ganz gudde Riichterinnen, déi gemaach hunn, datt a verschiddene Fäll Pappe virgezu gi sinn. An do waren zwee ganz bekannte Fäll. Dat eent war e Fall, wou d'Mamm e schrecklech stressege Beruff huet, 14 Stonnen den Dag schafft an esou weider. Par conter de Mann ass Fräiberuffler, ka sech gutt organiséieren, huet eigentlech all Zäit vun der Welt. An do gëtt gesot, ma eigentlech ass dat Kand besser bei deem Papp. Och wann d'Mamm et ugefrot huet, wéi elo sees de an deem Fall vun der Mamm, ech hätt gär d'Garde, an de Papp seet, ech hätt gär d'Garde, an de Riichter muss decidéieren, seet de Riichter, ma de Papp ass eigentlech besser. An dat huet einfach sech esou duerchgesat, datt de konkrete Fall gekuckt gëtt. Bon, wéini kritt een net d'Gard? Natierlech kritt een net d'Gard, deen en totale Kläpper ass, deen drogéiert ass, e schlëmmen Alkoholiker, et cetera. Wann näischt dovunner do ass, gëtt et am Prinzip kee Gesetz, wat seet, datt deen een oder deen aner muss sinn. De Riichter muss nom Interêt vum Kand kucken. Bon, do ass et dann awer nach ëmmer ganz oft d'Mamm, well d'Mamm manner schafft oder net schafft oder méi disponibel ass. Méi disponibel ass gläich am Interêt vum Kand. Hänkt jo och vläicht e bëssen dovun of, wat fir en Alter d'Kand huet. E Puppelchen huet jo och vläicht éischter Tendenz, bei der Mamm nach ze loossen. Mä wa mer dann elo zum Beispill elo e Kand, allez komm, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, dat seet einfach, hei de Papp, deen ass mir nach ëmmer op d'Schlappe gaang, respektiv d'Mamm, Kann deen dann och zum Riichter soen, ech wëll bei meng Mamm oder ech wëll bei mäi Papp? Et gëtt d'Kand gehéiert. Du hues d'Méiglechkeet als Riichter ze ordonnéieren, fir d'Kand ze héieren. Bon, muss der natierlech och ëmmer bewosst sinn, dass de muss Kanner héieren, déi eng gewëssen Développement intellectuel schonn hunn. Ech mengen, e klengt Kand vun 3 Joer kanns net froen, wien hues de léiwer, Mammi oder Pappi, well wann et grad e Stéck Schokola bei deem enge kritt huet, huet dee léiwer, et cetera. Dat heescht, a priori giff ech elo mol esou perséinlech soen, ab 10, 11, 12 Joer kanns de déi Kanner héieren, an ouni se elo vläicht direkt ze froen, wien hues de léiwer, mee einfach och e bëssen aus de Circonstancen dann erauszehéieren, wee vläicht besser ass fir sech ëm d'Kand ze këmmeren. Well d'Kand wëll vläicht net bei de Papp, well de Papp e bësselche streng ass. An et ass vläicht guer net gutt bei der Mamm, well déi ebe guer net streng ass an em alles duerchgoe léisst. Oder ëmgedréit. Oder ëmgedréit, jo, jo. Also alles, wat mer hei soen, ass ëmmer mat groussem I N N. Voilà. Jo, mee wann s de dann elo sees, ech wëll d'Gard, respektiv ech wëll d'Gard net, well et gëtt jo net, du kriss jo ni Fifty fifty, well et ass jo nach, et kritt jo och nach ee Kannergeld, oder du kanns jo och e Kand vun denger Stei, op deng Steierkaart setzen, dat heescht ech hunn e finanziellen Deel, kann mer och dee splitten? Garde partagée gëtt et zu Lëtzebuerg legal nach net. Dat ass e grousse, grousse Manktem. Seit Jore gëtt dat gefuerdert vun de, vun de Praktiker vum Droit, a successiv Regierungen hu versot fir dat anzeféieren. Et gëtt se also net. Wat et gëtt, gëtt Arrangementer, wou s de sees, deen ee kritt d'Garde, mee deen anere kritt esou e grousst Wunnrecht, Droit de visite et d'hébergement heescht dat, wou een zum Beispill seet, ma all zweet Woch ganz, dann hu mer um Schluss De facto eppes wéi eng Garde. Dat Kand bei jiddwerengem d'selwecht vill ass ok, mee finanziell ass et net ze reegelen nach. Et ass awer ee wou et op der Steierkaart huet an d'Kand kann ofsetzen, wann een esou. Mee deen anere bezilt jo eng Pension alimentaire, e Beitrag zu de Käschte vun deem Kand, an dat kann e geltend maachen als steierlech Dépense, Dépense spéciale. Respektiv kanns de och soen, am Kader vun der Pension alimentaire, déi s de accordéiers, wou s de sees, ok, am Prinzip giff ech der elo 300 Euro de Mount ginn, mee du kriss jo scho Kannergeld fir 250 Euro, also nach e Sold vu 50 Euro. Voilà. Oder mir soen, d'Kand ass d'Halschent vun der Zäit de facto bei mir, also verbrauch et bei mir genau esou vill Eessen, Kleeder, ech weess net wat, wéi bei dir, a mir hiewen dat géinteneen op. Also d'Leit si fräi an hirer Konventioun ze schreiwen, wat se wëllen. Et gëtt kee Gesetz, wat elo imposéiert, wéi héich datt déi Pension alimentaire misst sinn. Wat muss een nach oppassen, Karin? Bah, ech mengen, oppassen elo vläicht net onbedéngt, mee do, wou sech natierlech ëmmer kënne Problemer stellen, dat ass, dat eent ass Attributioun vun der Garde a vum Droit de visite, dat anert ass hernochert, wéi et iwwer d'Bün geet. An et muss een einfach soen, datt et verschidde Situatioune ginn, wou och wann e Riichter seet, okay, deen ee kritt d'Garde, deen aneren Droit de visite, wou awer d'Streidereie permanent viruginn. Jo, well ech sti lo virun der Dier, ech komme mäi Kand gär sichen, du mëss mer d'Dier net op. Wat muss ech, wéi, wéi, wéi halen ech dat fest? Do gees de bei d'Police, sees esou an esou, ech hunn en Uerteel, ech war elo do, ech kréien net opgemaach. Du léiss dat constatéieren an du méchs eng Plainte pour non-présentation d'enfant. Mee vill schlëmmer ass, an dat gëtt dann iergendwann eng vum Parquet poursuivéiert, da gëtt déi Persoun geruff an, oder kritt e Bréif fir d'éischt emol, duerno gëtt se geruff an iergendwann ka se ugeklot ginn. Mee vill méi schlëmm ass et, wann d'Dier opgeet an d'Mamm seet, Ma hei ass d'Kand, an d'Kand seet, Chere, ech mat dir, kënnt guer net a Fro. Dat heiten, dat heiten huet dech méi wéi, méi wéi genuch, wéi dees kale Mous, mä da méchs du guer näischt méi. Da sees de, Okay, dann ass dat esou. Da war ech vläicht net fei genuch. Voilà. Sou, ech hoffen, datt der e bësse méi wësst a mir gesinn eis d'nächst Kéier erëm, wann et erëm heescht, Vu Fall zu Fall.